Cái bay sống nó bay trong bay đi vào khring khring tại bốc trung mani jora rago cái sing cái kan lagi ni borok bekene sopai laijak Kokila Parko cái Kokila Parko aso cái ching pura hawa salai tongo cái ekdam norok sana musungan cái phaide sin kolai parago Kokila Parko kisa park phunai gna do iko ekdam hawa kaham oro kono duson rok rei mane pollution rok rita ekdam tongthok ngai tongo cái bay sống nó bay trong bay đi vào khring khring tại bốc trung mani jora rago cái sing cái kan lagi ni borok bekene sopai laijak Kokila Parko cái Kokila Parko aso cái ching pura hawa salai tongo cái ekdam norok sana musungan cái phaide sin kolai parago Kokila Parko kisa park phunai gna do iko ekdam hawa kaham oro kono duson rok rei mane pollution rok rita ekdam tongthok ngai tongo